Kublashibon ni baro ki parlok kebejus ngotonat pan page ki video aga deka channel te ngangai ro penyo shibon kijing mentoy bat kijing tip lengba ki video prepare aga deka channel te hakane ka video ka ba benta ko ban ra spi habaya dai bat kani ka beding klam kumno na baro kisnong bat ki dong prepare ki bahap apo karai tu ber ki akan doa ka deka sngi ban pankut ya ka beding klam harkat ban kit ya ki rong kirup kejongki bad ki klam kuta terter kat ke makisna pan penpoy sa katai ke biar ainar kumno kini sem bad ha kanno kapor mo te kalong kumne pi na barok kid snong bad kidong ha katai ke ski ban penkut ya ke beding klam ki ha ban mi ha kapor man step kumba kendai siteng sipo beje kumta kila yami harkat kajing yasad ekmen ban penpoy ya kita kirot ki bakisna ha katai ka biar belai ki yelek kumne pi kumba pi ha kani ka video pi katai ka trok ka bakit ya ki rod kila yelek ban penpoy sa katai ka biar ainar te aswa bat kin poy ha kata ki da penhiar swa sa ki wepat ki madan kumba penbit penbiang ya ki jingdon kam bat ki bempat depan lek mo ya kanu te hadena ta kila depan penhira katai ka caka kila ya rakti kum ka harkat ka jingbon jang kipai ba kila ya rak kum to hadena to kila penhir sa kabir ainar te hadena ta kila ya lailang barok sisnong bat kila ya da kajing shat da kajing kiben jangki te phila ro ban yoi ha kani ka video phila ban page ado ban takut kani ka video pin yoi kumbang ala batai namar ha kani ka video ka namar baka laslem palat namar ki haban ya yaj lati kumba yaj ha shadow ban dapoy kata ka biar mo sata kata ka satu ber kebadon kata ka biar ainar kita yaj kumne pi ha katai katrok ka bakit ya kirong na borok kisnong kila lek kumne da kano ka jingkit ro hadena ta kila penhir haki jaka kila anda kila depan penbit penbiang ya kijing don kam barok kila ya lek no sha kila ya ra briu no ya katu ka rot ka bakisna kila ya ra hadena to kila poy ka bir ainar te tangkom tahi pila ban pej ya ka video hadu ban akut pin yo i adalah kejong kikmat harkat kajing kumno ki yai lenti hadok banda poy kata kabir ainar
Hoi, hoi, hoi.